Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ ee. Bɛ bɔ ni weku lɛ kɛɛ nɛ, ni ji Dɔɔnɔ Asabatsɛ weku lɛ, Papa Kwashi, ni ji weku yitso lɛ, efa mi, ni bi nɔ tɛ, ni madamɔ weku lɛ naa, ni maka wɔ jaasetsɛ, Nii Sabatsɛ Pepra, ni ji kpaanyɔ. Tsɛmɛi kɛ tsiifoi ni yɔɔ biɛ fɛɛ, ekɛ nyɛ afee ekome. Ni tsui afee ekome. Ni wɔkɛ kita nɛɛ. Agoo. Nii Sabatsɛ the eighth. Nii Pepra. Midamɔ Dɔɔnɔ Asabatsɛ weku lɛ naa. Miikã bo kita akɛ, gbɛhe nɛɛ kɛ gbɛnaa nɛɛ ni akɛha bo nɛɛ, jeee bo pɛ ogbɛnaa ni. Hiimɛi ni amɛbɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ dɔŋŋ, afii babaoo nɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, bii ni afɔko amɛ, afii pii ni baaka wɔhiɛ nɛɛ. Kɛ agbɛnɛ hu lɛ, bii ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni afɔ amɛ akɛ weku maŋbii, wɔ fɛɛ wɔgbɛnaa ni wɔkɛha bo nɛɛ. Ŋmɛnɛ midamɔ amɛnaa miikã bo kita, Nii Pepra, akɛ gbɛnaa nɛɛ ni akɛha bo nɛɛ, oye anɔkwale yɛ nɔ. Gbɛnaa nɛɛ ni akɛha bo nɛɛ, omɔ mli ojogbaŋŋ. Gbɛnaa nɛɛ ni wɔkɛha bo nɛɛ, okatsɔ osɛɛ oha Dɔɔnɔ Asabatsɛ weku lɛ, okatsɔ osɛɛ oha maŋ. Miikɛɛ bo akɛ, kɛji otsɔ osɛɛ oha maŋ, aloo weku lɛ, ni wɔtsɛ bo, ni ofo wɔ daa. Mina bo aŋmla so. Mina bo katawa so. Mina bo sushɔ. Mina bo pipai. Kɛ otsɔ osɛɛ, otsɔ osɛɛ oha weku lɛ, mikɛ bo yɛ eko kɛ nɔ. Mi Nii Bi Nɔtɛ, midamɔ weku lɛ naa miikã bo kita. Mina bo sushɔ. Mina bo katawa so. Mina bo aŋmla so. Mina bo. Be ni atsɔ ojua yɛ maŋ nɛɛ mli, ni atsɔ akɛ bo dɔŋŋ. Akɛ kɛji otsɔ osɛɛ oha maŋ kɛ Dɔɔnɔ weku lɛ, mikɛ bo yɛ eko kɛ nɔ. Mikɛ bo yɛ eko kɛ nɔ. Miikã bo Nii Sabatsɛ Pepra ni ji eight. Akɛ, Osu nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, atsɛ kaba, atsɛ kuru, ni akɛkpata Osu japade nɔ, akɛfite Osu nibii, akɛye Osu nibii. Mɛi kɛ mɛi fee ekome, ni ahɔɔ nibii yɛ duji amli. Wɔwooo bo ni obafee nakai. Miikɛɛ bo akɛ shikpɔŋ nɛɛ ni wɔdamɔ nɔ nɛɛ, mɛi pii anɔ. Weku srɔto bianɛ. Wɔ gbɛnaa nɛɛ, odamɔ nɛɛ ha. Jeee Dawona weku lɛ pɛ, jeee Sabatsɛ weku lɛ pɛ. Shi weku krokomɛi fɛɛ, ni lumɔyeli yaa nɔ yɛ Osu nɛɛ, odamɔ shi ha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔjaa bo pɛ ni. Papa ni eni ka shi yɛ Osu nɛɛ. Nakai lawyers. Nakai Ju lɛ taflatsɛ, nakai kpata nibii ayi lɛ, wɔbuɔ bo, ni oyafee nakai. Kɛji ofee nakai lɛ, wɔ jaasetsɛ ni oyɔɔ, oye nɔ jogbaŋŋ, oye nɔ jogbaŋŋ, ni obaana hu nɔ ni esa. Kɛji ofee nakai lɛ, belɛ tsɔɔmɔ jurɔ afo nɔ, tswa ni omanye aba. Agoo, jɛmɛ. Agoo, jɛmɛ. Agoo, jɛmɛ. Onyɛ office nɛkɛ hu nɔ yɛ nɛkɛ. Nibii lɔ tɛ. Ŋmɛnɛ mi Nii Saban Akyem Pra the eighth. Ŋmɛnɛ misɛɛ gbi nɛ. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Nrata. Miikã bo kita akɛ, wiemɔ ni owie fɛɛ, hiɛmɛiji lɛ kɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ baaye ebua mi. Matsu lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Ebi nɔ tɛ, no damɔ Dawona Saban Akyem weku lɛ najiaŋ. Mi, Nii Saban Akyem Pra, ni ji kpaa. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Nrata. Miikã bo kita akɛ okã nɔ kã mi yɛ mi, esɛɛ damɔ kɛha bo akɛ, be ni owie lɛ, matsu lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Hiɛmɛiji lɛ, ni abaatsu ni amɛtee lɛ, amɛbaafã kɛjɛ sum kɛba sum hiɛ. Ni amɛbaaya kɛkua. Ebi nɔ tɛ, no damɔ Dawona Saban Akyem kɛ maŋ najiaŋ. Miikã bo kita. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo maŋkɛ, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo nyɔɔŋteŋ, no ofo nda, mikɛ bo yɛ bo kɛ mɔ. Mina Osu Shɔ. Mina Nrata. Mina Katamanso. Kɛ ofo nda, ni mi diɛŋtsɛ mifã naa, aloo mifã sabu naa ba ni mina bo lɛ, wɔbaafolɔ loo waa. Mi Nii Abu Tɛnɔ ni, Osu efee nɔ. Miikã bo kita, Nii Saban Akyem Pra, ji. Mina bo Osu Shɔ, mina bo Katamanso, mina bo Nrata, mina bo faji fɛɛ ni yɔɔ Osu. Akɛ kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo nyɔɔŋ jio, Otsɔ sɛɛ ha mi kɛ nyɛmi. Nii Sabatsɛ bibioo ji etɛ. Osu lɛ egbɛ. Wɔnyɛmimɛi ni wɔta tsuku ya nɔ wɔnyɛmimɛi egbɛ. Miikã bo kita naa akɛ oba kɛ, ni obawa wɔ, ni wɔtswa Osu Kinka We, kɛ Osu yitso kɛ ma. Ni wɔŋmata, ni wɔshishɔ, ni wɔtai fɛɛ tai ni atee yɛ Osu nɛɛ. Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji kpaanyɔ. Miikã bo kita nɛɛ, miikã bo maŋ kita. Akɛ Osu lɛ be ni efee lɛ, wɔ fɛɛ wɔtsɛ yaa, ni wɔtswa Osu lɛ kɛma shi. Ni wɔŋmata, ni wɔshishɔ, ni wɔtai fɛɛ tai ni atee. Tswa, amen. Sɛntsɛ, Nii Saban Atsɛŋ Pipra, ni ji kpaanyɔ. Ni misɛɛ ji ŋmɛnɛ Sohaa ni wɔdamɔ shi nɛɛ, ni ma Sohaa naa. Miikã bo kita, mina Osushɔ, mina Amrata, mina Katamanto. Mɔ kɛ mitsɛ bo, nyɔɔŋ teŋ jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, leebi jio, esa ni ohere mi nɔ. Okɛ kutumpɔo akafee mi. Mi Nii Saban Atsɛŋ Pipra, ni ji kpaanyɔ. Mɛni miikã bo kita. Mina Osushɔ, mina Amrata, mina Katamanto. Kɛ mitsɛ bo, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, maŋkɛ jio, bo mi tue, mikɛ bo yɛ bo kɛ mɔ. Sɛntsɛ, mi Nii Saban Atsɛŋ Pipra, ni ji kpaanyɔ. Miikã bo kita. Ŋmɛnɛ, okita ni okã mi okɛɛ Osu lɛ fɛɛ egbɛ, kɛ loo bafite ejɔ yitso, lɛɛlɛŋ, Osu lɛ fɛɛ egbɛ lɛɛlɛŋ. Yoo, nyɛmɛi nyɛta sɛɛ ni anɔ dani miba mani mani. Nyɛkɛ hewalɛ kɛ anɔkwayeli baawa mi, ni akɛtswa sɛɛ. Mibaaa mɔ ko nɔ, mibaye mɔ ko nɔ, shi nyɛkɛ hewalɛ baawa. Ejaakɛ bo ji tɛŋlɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, ni oba, oya asafoatsɛ. Ni eda mɔ ko nɔ, matsu lɛ deba wo. Nɔ ni agba fi bo lɛ, bi pɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nii Saban Atsɛŋ, ni ji Pipra ni ji eight. Midamɔ shi miha. Midamɔ shi miha Osu Kinka We Amantra Jaase lɛ. Ni mi nɔŋŋ midamɔ shi miha Nii Odato Osunɔ We, Osu lɛ atufotsɛ. Miikã bo kita, mijie hela pɛ yɛ mi mli. Shi miikã bo kita, miikɛɛ bo akɛ shi ŋwanra shɔ. Nakai maŋ so. Miiha bo klɛŋklɛŋ nitsumɔ. Akɛ ni oba, ni obɔ mɔdɛŋ bɔ ni Osu Jaase lɛ kpɛ, ofee lɛ ekome. Kɛ onyɛ ofee, mada bo shi, ofee lɛ tsɛmɛi diɛŋtsɛ abi. Midamɔ shi akɛ Osu Amantra Kinka We Jaase, miikã bo kita akɛ, mɔ ba nɛɛ, ona wala. Obafata tsɛmɛi ni anyɛ akpɔ Osu lɛ, ni Osu aya hiɛ. Kɛ wɔtsɛ bo nyɔɔŋ, wɔtsɛ bo shwane, wɔtsɛ bo leebi, ni oba, tsɛmɛi diɛŋtsɛ abi. Nii Saban Atsɛŋ Pipra, ni ji kpaanyɔ, miikã bo kita akɛ, nɔ ni damɔ fɛɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, kɛji omɔ mi, ni otsulɔ jogbaŋŋ, tsɛmɛi diɛŋtsɛ ajɔɔ bo. Tswa, no ba nyɛ aba. Mi, Nii Saban Atsɛŋ Pipra, miikã bo kita. Ni ji kpaanyɔ, miikã bo kita. Mina Osushɔ, mina Katamanso, mina Amrata. Okay. Kɛ ojɔŋ jio, leebi jio, shwane jio, ni mitsɛ bo lɛ, feemɔ toi eha mi, ebaaya. Yoo, mi Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji kpaa. Mina Osu Shɔ, mina Katamanso, mina Amrata. Obadamɔ mɛi anajiaŋ, no mɛi ni najiaŋ ni odamɔ, amɛtsu bo. No obadamɔ amɛnajiaŋ, mi ni kɛ bo kã kɛ Ghana pɛ. Naa nɔ ole akɛ, kɛ nɔ ko eya biɛ, mabi bo ejaakɛ bo kɛ kã kita. No mabi bo. No kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo nyɔɔŋ, no oba, mikɛ bo yɛ eko kɛ. Mi Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji kpaa. Mina Osu Shɔ, mina Katamanso, mina Amrata. Owiemɔ mli lɛ, okɛ Odaate Srɔŋ, Odaate Srɔŋ kɛ Dɔwona tee ta. Jɛmɛ jɛ ni mi kɛ bo fɛɛ wɔta sɛi nɔ, mɛni. No nakai sɛi bo, no damɔ shi lɛ, obaawa mi. Ni akɛtswa Kinka Wejaase lɛ be ni okɛɛ ama shi. Tswa, osane kpakpa. Bo Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji kpaanyɔ. Ona kutsukpɔ ni yɔɔ Osu. Akɛ maŋtsɛ sane, ehe shika aye. Akɛ maŋtsɛ sane, ŋtsɔ jo. Mikɛɛ bo. Osu wo bo akɛ obafata amɛhe. Shi nɔ ni mikɛɛ bo ji, kɛ obu no gbe bo. No kɛ oyadamɔ amɛ. No kɛ amɛtsu nɛkɛ dujianii nɛɛ. Ahe wala yɔɔ ni. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Amrata. Kɛji okɛ ogbɛnaa nɛɛ baashishi mɛi yɛ Osu maŋ nɛɛ, no kɛhe amɛ ŋamɛi yɛ amɛdɛŋ lɛ, owala ebatsɛŋ. Okpa, oji ogbɔmɔ yɛ nɛkɛ kutsukpɔ nɛɛ. Kɛ aha nyɛ gbɛnaa pɛ, nyɛkɛ gbɛnaa maŋ ŋamɛi. Kɛ aha nyɛ gbɛnaa pɛ, nyɛkɛ gbɛnaa maŋ ŋamɛi. Kɛ aha nyɛ gbɛnaa pɛ, nyɛkɛ sɔ maŋ bibii amli. Mina Osu Shɔ. Mina Osagyene. Be ni etee ta. Kɛ obu no gbe bo. Kɛ kwashia ko baye onɔ. Kɛ amale ko baye otoi mli. Bianɛ okɔ naabu bi nɔ ni mɔ otsɔ maŋ. Maŋ bo toi. Ah, Allah. Okɔ wala baatsi. Tswa, no omanye aba. Jaate Asafoatsɛ Jaate, ni ji etɛ. Ŋkã bo kita. Mina Osu Shɔ. Mina Amrata. Mina Katamanso. Jaase Asafoatsɛ Jaate ni ji etɛ. Mi Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji kpaa. Mikã bo kita nɛɛ. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Amrata. Mina Odafɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, no oba mikɛ bo yɛ eko kɛ mɔ. Nɔ ko hu edɔɔ mi akɛ mile he ni oyɔɔ. Ni nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ kɛ mifa, esa ni okɛ mi efa. No hewɔ ni oha mi excuse. Asafoatsɛ Jaate ni ji etɛ. Mikã bo kita. Mina Osu Shɔ. Mina Amrata. Mina Katamanso. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo nyɔɔŋ, ni oba, ni tsu ni abamɔ bo lɛ, sɛi ni okɛyaa ta, ole akɛ akɛ bo pɛ tɔɔ yɛ naa sɔ, tutu fa, awo mi, nakai pɛpɛɛpɛ ba. Tswa, omanye aba. Ofee mɔ ko ko be, tswa ni omanye aba. Kɛ dumɔ biɛ nɛɛ, dumɔ shi yɛ ni shipi naa, akɛ ni shipi ni ji enyɔ. Gini, yɛ Odaate shipi. Nii Saban Atsɛŋ, mikã bo kita, one sɔ ade, akɛ, Wɔtsɔ lɛ akɛ maŋ fɛɛ fite. Wɔbadamɔ shi. Wɔmɔ sɛɛ wɔwo ni maŋ aye. Wɔwo bo lɛ afite maŋ. Wɔmiikã bo kita, no Osu Shɔ. Ina Katamanso. Ina mɛni o. Ni shibii Odaate, ni ji enyɔ. Miikã bo kita, Nii Asabaŋ, Nii Atsɛŋ, ni ji Kpaale. Akɛ, wɔwo bo ni maŋ, wɔfɔ̃ bakpɛ maŋ wɔma shi. Shi maŋ lɛ fite. Wɔlɛ lɛ, wɔkpɛ maŋ wɔma shi. Ina Osu Shɔ. Ina Katamanso. Ina mɛni o. Akɛ, wɔtsɛ bo nyo. Leebi shwane gbɛkɛ loo lɛ wɔnɔ wɔkɛ bo sane ko. Tswa, no omanye aba. Nii shibii. Mi, ni ji enyɔ. Mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra. Ni ji gbaa. Miikã bo kita nɛɛ. Ina Osu Shɔ. Ina Katamanso. Ina Ŋraka. Mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra, ni ji gbaa. Miisha bo kita nɛɛ. Ina Osu Shɔ. Ina Ŋraka. Ina Katamanso. Kɛ mitsɛ bo. Leebi jio. Shwane jio. Nyɔɔŋ jio. No ba, mikɛ bo yɛ. Mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra, ni ji gbaa. Ŋmɛnɛ Sohaa ni ji enyɔ sɛɛ. Ese kufɛ. Miikã bo kita. Ina Osu Shɔ. Ina Katamanso. Ina Ŋraka. Jemɔ kutumpɔɔ. Amale. Mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ gbɛfaŋ. Yɛ mɔ mi pɛpɛɛpɛ. Jemɔ nakai, bo jemɔ nakai nibii fɛɛ yɔɔ. Ni nyɛwa mi. Makɛtswa maŋ ma shi, mibaha mɔ ko nɔ yɛ ni. Miba, misaa bo. Bo hu lɛ, mikɛ bo jɛ shia. Yoo, kɛ mitsɛ bo lɛ oba, omɔ bo ba. Kɛ mifã naa ni enyɔ etɛ, ni mifã naa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Nii Asabaŋ Atsɛŋ. Miikã bo. Jaasetsɛ. Miikã bo kita akɛ, kɛ otsɛ mi lɛ, otsɛ mi shwane, otsɛ mi gbɛkɛ. Mabo bo toi. Kɛ otsɛ mi yɛ gbɛ kɔkɔɔkɔ nɔ, mabo bo toi. Shi kɛ otsɛ mi yɛ maŋsɔ ni ebaaa sɛɛ kɛha Osu lɛ, kɛ Osu maŋbii lɛ, no lɛ, matsɔ sɛɛ maha. Mina bo Katamanso ta. Mina bo Anwuaso. Mina bo Dafɔ. Akɛ kɛ otsɛ mi, gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ, mabo bo toi. Nii Asabaŋ Atsɛŋ, miikã bo Jaasetsɛ kita nɛɛ akɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ, nitsumɔ kɛ bo je shi etsɛ. Yɛ ŋmɛnɛ, ole gbɛ ni wɔfã. Gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni obaatsɛ mi, mabo bo toi. Mina bo Katamanso ta. Mina bo Anwuaso. Mina bo Dafɔ. Mina bo Osu Shɔ. Mi Nii Asabaŋ Atsɛŋ, miikã bo Jaasetsɛ kita akɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni gbɛ baakpee mi, kɛ mitsɛ bo ni ofooo daa, mikɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Kɛ mitsɛ bo ni ofooo daa, mikɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Kɛ mitsɛ bo ni ofooo daa, mikɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Tswa, ni omanye jɔɔmɔ. Nii Asabaŋ, mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra ni ji gbaa. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Dafɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi, shwane, gbɛkɛ, ni minuuu ohe, mikɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Bo, mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra ni ji gbaa. Nii Asabaŋ, miikã bo nɛkɛ kita nɛɛ. Mina Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Dafɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, ni minuuu ohe lɛ, okɛ otsi baatsɛ. Mi, Nii Asabaŋ Atsɛŋ Bra ni ji gbaa. Ŋa Osu Shɔ, ŋa Katamanso, ŋa Dafo. Kɛ mitsɛ bo. Tsɛmɔ ni matsɛ bo, matsɛ bo yɛ maŋ. Mitsɛ bo yɛ nɔ kroko. Bo hu kɛ obaatsɛ mi, tsɛ mi yɛ maŋ he. Kɛ Kaja nɔ sane. Kɛ Kawe sane. Kɛ Osu maŋ sane yɛ. Jeee nyɛmɔ kroko baatsɛ mi anyiɛ. Ŋa Osu Shɔ. Ŋa Katamanso. Tswa, nobody. Nyɛmɔ yɛ, kɛɛ, kɛɛ waa. Agoo. Agoo, tsɛmɛi. Tswa, no, manye jua bla. Ee, ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Sua, niimɛi Sua, naamɛi Sua. Mi, Jaase Asafoatsɛ Nii Tempong Sapɛ, ni ji etɛ. Asafoatsɛ nɔ kɛ Osu sɛɛ. Miikã bo. Nii Saban Atsɛŋ Pepra, ni ji gbaa, miikã bo kita. Akɛ ŋa Osu Shɔ, ŋa Katamanso, ŋa Dafo. Naa tɛ, nɔ tsɛmɛi tɛ, naa ba. Akɛ kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, ofee tu bo wa. Shi kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, no fo naa, mikɛ bo eko kɛ. Shi kɛ mitsɛ bo, no fo naa, shɔlɛ ma fo nɔ, nɔyaa fo nɔ, okpa nɔ gbla fɛɛ, eba shɔ gbla nɔ. Ni kɛ abi oshi akɔ yɛ, no Osu, bɔ ni kpɔtɔ nɛɛ mli yɛ shi. No bata shi nɛɛ, ota shi no ba, no wa, okakɔ sɛɛ, no okakɔ hiɛ. Shi ota shi akɛ tsɛ. Lɛ mɔ jaase lɛ naa, ota shi, no kwɛ, no bɔ bianɛ. Ni nɔ ni sa, ni ofee, no Osu akɔ nɔ ma kpakpa ebo. Shi kɛ ole, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ, no ji oyɛ mli. Maflɔ lo. Ni kɛ lo lɛ baashɛ Osu lɛ, ni maha naa ajie eko. Shi kɛji obɔ mɔdɛŋ, no oye nɔ, jɔɔmɔ kɛ shweremɔ fɛɛ, wɔjɛ ba wɔjɛ kɛ sɛɛ kɛ wɔsɛɛ fɛɛ, aŋɔ jɔɔmɔ ashwie onɔ, no olu onɔ wa yɛ, eyo omanye, naagbee shidaa kɛ jɔɔmɔ ni sa, naa ŋɔ. Jɔɔmɔ. Bon. Bon, miikã bo kita. Ŋa Osu Shɔ. Ŋa Katamanso. Ŋa Dafo. Ŋa Mraka. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, no tsɔɔ sɛɛ ha mi, mikɛ bo yɛ eko kɛ mi. Mi Nii Saban Atsɛŋ Pepra, ni ji gbaa. Ŋmɛnɛ miikã bo kita. Ŋa Osu Shɔ, ŋa Katamanso, ŋa Dafo, ŋa Mraka. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, mitsɛ bo ni matsɛ bo lɛ, mitsɛ bo yɛ Osu lɛ, naabu, mitsɛ bo naa fɛɛ, otsɔɔ sɛɛ eha mi, mikɛ bo yɛ eko. Mi Nii Saban Atsɛŋ Pepra ni ji gbaa. Kita nɛɛ. Miisha bo nɛkɛ kita nɛɛ. Ŋa bo Osu Shɔ. Ŋa bo Amrata. Ŋa Katamanso. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane, mitsɛ bo gbɛkɛ, mitsɛ bo nyɔɔŋ, ni nu oye, aloo nu oye, miiba, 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 ni mli shɔ nɔ. Maflɔ olo. Ŋkɛ bo baaha ama si kwa. Ŋkɛ bo ma do kwe. Tswa, no ma ya. Original chairman of the capital. Former chairman, former chairman. Original chairman. That's it. That's it. That's it. Fresh, fresh, fresh. Fresh, fresh. That's it. Run. That's it. That's it. That's it. Hey, yeah. Hey, fresh, oh. Hey, fresh, oh. Hey, fresh, oh. Yoo, wɔfɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, wɔkɛ wɔnitsumɔ, ni ji wɔkitakamɔ, eba naagbee, no wɔshia onukpa, obaaye kita fɛɛ nakamɔ, abaaye nɔ ŋkpai. Kɛ aye ŋkpai agbe naa, obaafoto, ni wɔkɛshwie nɔ, kɛ wɔkɛmu wɔkusum lɛ ni wɔfee lɛ fɛɛ naa. No shia onukpa, ebaaye ŋkpai. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Aga. Wɔmiibɔle kutu wɔkpe ŋmɛnɛ yɛ shia nɛɛ mli, yɛ agbo naa nɛɛ naa, yɛ prama nɛɛ nɔ. Ni wɔbu lɛ ni wɔbaajie lɛ, nu aba ni eyi kɛtsɔ he fɛɛ he. Nii Dowuona, emɔ Ga nɛɛ ko nu we. Lɛɛlɛŋ, okitakamɔ gbɛjianɔtoo lɛ, wɔkɛba. Nana Akɛ Abuabi, emɔ Ga nɛɛ ko nu we. Nii Adu Brafo, emɔ Ga nɛɛ ko nu. Kitakamɔ abɔ ni wɔto shi yɛ Kinkawe nɛɛ. Kɛ be ni nyɛbu maŋtsɛyeli kɛ manyɛyeli. Naa Akua Ntswabai, emɔ Ga nɛɛ ko nu we. Akua yɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ. Naa, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ gold lɛ. Naa yɛ biɛ. Jabo, Akua yɛ, emɔ Ga nɛɛ ko nu we. Kusum ni tsɛmɛi kɛ wɔ ato shi yɛ Kinkawe nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔfee nɔ ni sa akɛ wɔfee lɛ, wɔhiɛ nɔ dã, wɔfo wɔshwie shi. Ni nyɛhanya wɔmli. Jeee wɔka kita kɛ wɔnaabu folo oo. Wɔka kita kɛ wɔnaabu folo. Shi wɔhiɛ wɔkooloo, najiaŋ ejwɛ tsɛ. Ni wɔbaafo, ni wɔkɛha nyɛ. Nyɛgbele gbɛ. Nyɛha Nii Sabatsɛ Pipra, ni ji eight. Ni ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ bata shi yɛ nyɛtamɔ he lɛ, nyɛwa lɛ. Ni nyɛmɛi abɔ Sabatsɛmɛi fɛɛ ni baka lɛ kita. Ni amɛ hu, amɛtsii ni hiɛ amɛsɛɛ, kɛ amɛhewalɛ ni hiɛ amɛsɛɛ fɛɛ ana akɛ wɔkai amɛ. Wɔmiikai amɛ akɛ wɔhiɛ wɔtoo. Amɛnu eko ee. Akɛni amɛshɛ biɛ, wɔŋmɛɛ amɛhe ni amɛya folo. Shi moŋ wɔhiɛ wɔkooloo ni wɔbaafo. Nyɛhiɛ Ga nɛɛ ko nyɛnu. Eshi ajɔ. Ni mla akwɛ. Wɔyiwala ee. Wɔyiwala. Tswa ni omanye aba. Shia onukpa yiwaladɔŋŋ. Bɛ tofolo lɛ nyɛya toi lɛ nɔ koni wɔkɛya nitsumɔ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ni tsɔɔ akɛ bɛ la ni afo lɛ, etamɔ nɔ ko ni akɛmu kitakamɔ naa. No mɔ fɛɛ mɔ ni ka kita, yaa nɔ asa la koni efee omanye. Fioo, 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 okpa fai. Fioo, fioo. Fioo, fioo. Jeee odɔɔ kɛ wɔ. Esa, no, flo fɛɛ agbɛnɛ. Dɔɔna Sabatsɛ weku lɛ naa. Kɛ weku srɔtoi fɛɛ naa, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Kɛjɛ Shɔ ni wɔje kusum lɛ shishi kɛbata ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ, ni wɔkɛ kusum lɛ eba naagbee lɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Wɔmiida tsokualɔ tsualɔ ashi. Wɔmiida tsihiɛlɔi ashi. Wɔmiida gbɔmɛi srɔtoi fɛɛ ni yɔɔ biɛ hu, wɔmiida amɛ shi. Wɔmiida asafobii hu ashi. Obonufoi hu, wɔmiida nyɛ shi. Maŋbii kɛ wɔnyɛmimɛi suɔlɔi fɛɛ ni bakwɛ wɔ sɛɛ ni ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ eba naagbee lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ baajɔɔ wɔ fɛɛ. Tswa ni omanye aba. Obonu-foi agbɛnɛ ni. Manye abla o. Manye abla o. Yoo, wɔle akɛ Osu shikamɔ bianɛ, ntinti babaoo yɔɔ Osu. Bianɛ ato bo akɛ jaasetsɛ kɛha Osu lɛ. Ntsɛ, ofainɛ mɛni oyafee ni obua Osu lɛ naa, ni obu lɛ, wɔkpa akɛ Osu baakwɛ mama. Ah, bɛ ni oyɔɔ nakai, ntinti eko yɛ, eko nɔ mli ta. Hewɔ naji pii yɛ ni wɔbaafa. First, be ni nii lɛ tee lɛ ha, mile akɛ nitsumɔ baafee bɛlɔ fioo eha mi. Shi bianɛ, ona akɛ enɛ hu, gbɛ kroko hu ebafata he. Makɛɛ lɛ akɛ country kroko ebafata he, no esa ni maya nakai country lɛ hu. No hewɔ, dani mana sɛi ni mata shi, aloo dani obaana wolo. Bianɛ jeee nɔmɔ anɔ eya akɛ wolo ni yeɔ numɔ. No ji wolo ni akɛyeɔ numɔ. Kɛ oyaawie nɔ ko, bianɛ shi ni mita miyawie nɔ ko, ni mibɛ wolo lɛ, nakai ni akɛtsuuu nii, amralo kɛtsuuu nii, mɔ ko mɔ ko kɛtsuuu nii. No nakai gbɛ, mafa no first. Kɛ mifa nakai gbɛ mita, dani makwɛ Osu maŋ bɔ ni egbɛɛ. Klɛŋklɛŋ wɔbaaje shishi kɛjɛ Kinkawe. Kɛ Kinkawe nyɛ fɛɛ fɛɛ nyɛ fee ekome lɛ, jaase lɛ fee ekome lɛ. Jaase lɛ, mɛmɛ sɛɛ amɛle mi, akɛ mi atsɔɔ amɛ momo. Dani nɔ ni baaba. Taflatsɛ, miyɛ mli dani mɛi komɛi, onukpai komɛi yawo amɛ. Hewɔ mile shikpɔŋ fioo. Amɛ hu mitsɛmɛi ji amɛ kɛ minyɛmimɛi onukpai. No amɛwo mi onukpa ŋaa. Hewɔ kɛ mafo lɛ kuku lɛ, bianɛ wiemɔ pii ko bɛ ni mawie shi gbɛ kroko hu ebafata he ni esa ni wɔfa. Hewɔ, tswa ni omanye aba. Dani ni ato wɔtsɛ nɛɛ, wɔle, wɔnu amai babaoo naa akɛ ato jaasetsɛ. Shi kɛ wɔkwɛ kusum ni nyɛtsɔ mli, wɔta ŋmɛnɛ ni nyɛjie tsɛ ko lɛ, wɔsɔlemɔ mli kɛ wɔdaa shishimɔ, wɔle akɛ akabi lɛ nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Wɔsumɔɔ ni ogbala nakai jɛmɛ sane lɛ mli. Yoo. Fɛɛ makɛɛ, mina akɛ, oyiŋ yɛ Osu saji nɛɛ mli waa. Akɛ sane ni obi lɛ, ole saji jogbaŋŋ yɛ Osu nɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ, mɔ ko kwraa eshi etsitsi akɛ, lɛ ji lɛ. Ejɛ mi jio, ejɛ mi jio. Ebaakɛɛ lɛ ji lɛ. Mɛi komɛi lɛ amɛjɛɛɛ mli. Shi amɛfee fɛɛ nibii ni tsɔɔ akɛ shi kɛ amɛdamɔ he ko po ni bo mɔ ni ojɛ mli lɛ, anaaa bo. Wɔshia nɛɛ, ni ji Kinkawe shia nɛɛ, kɛ akɛɛ Kinkawe, Kinkawe, Kinkawe ji biɛ. Biɛ nɛɛ nɔŋŋ ji Dowuona Saban Atsɛŋ shia. Mɛi komɛi naa hegbɛ ni amɛbaawo wɔ lɔgɔligi yɛ biɛ, akɛ wɔnaa hegbɛ. Kɛ wɔbaawie wɔ ŋmɛnɛ jaasetsɛ ni wɔto lɛ nɛɛ he lɛ, Nii Saban Atsɛŋ the seventh, shia nɛɛ ji he ni wɔto lɛ yɛ. Ni wɔto lɛ, eweku yitso kɛ lɛ ba nɛkɛ nɔŋŋ. Sɛɛ mli lɛ amɛlɔgɔ ni amɛfee fee nibii. Shi akɛni hewalɛ yɔɔ shia nɛɛ mli hewɔ, amɛfee aahu. Nii Saban Atsɛŋ ye jaasetsɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ amɛfee eko ŋmɛnɛ nɛɛ. Nii Anu ni ŋmɛnɛ ni wɔtsake egbɛi ni wɔtsɛɔ lɛ Nii Saban Atsɛŋ Pipra ni ji eight lɛ, 2016 lɛ, ji 2015. No mli lɛ Saban Atsɛŋ ŋa hetselɛ. Hewɔ amɛdu kpo nɔ nitsumɔ ni amɛtsuɔ yɛ sɛi tsu mli lɛ, anaaa mɔ ko adu amɛnajiaŋ. Hewɔ Saban Atsɛŋ fã lɛ, ŋmɛnɛ lɛ ji Saban Atsɛŋ. Ni efã nyɛmi nukpa ni atsɛɔ lɛ B of T. Lɛ nɛ. Ni efã Osɔfo Nɔte, aloo Male, Osɔfo Nɔte, ni amɛye Adukponɔ najiaŋ, kɛ jaaseyeli lɛ najiaŋ, kɛ shia nɛɛ. Ni amɛba, amɛnaaa lɛ easy. Mɛi komɛi te shi ewu amɛ. Aahu po akɛ ebafo too, Adukponɔ bii kɛɛ ebafo too. Ejaakɛ shi Saban Atsɛŋ ni appoint lɛ. Ahiɛ mli, ahiɛ mli aahu lɛ, lɛ Saban Atsɛŋ nɔ ni ta shi nɛɛ, ni Adukponɔ bii lɛ kɛ Saban Atsɛŋ ni egbee shi nɛɛ bɔɔ jogbaŋŋ. Ni lɛ kɛ nyɛmi ni ji bɛ Mampɔŋ sɛɛ titri kɛ Nii Kaajaanɔ, amɛfɛɛ aahu, ni Adukponɔ kɛ Saban Atsɛŋ shia ni ji Prama nɔ fee ekome. No hewɔ Saban Atsɛŋ na lɛ akɛ eji mɔ ko ni ebaanyɛ ebua Dowuona Saban Atsɛŋ weku lɛ naa, kɛ Adukponɔ fɛɛ kɛ maŋ naa. Hewɔ ekɛ lɛ ba sɛi naa. Kɛ bɔ ni akɛshaa mɔ awo sɛi tsu mli. Wɔfee kusum nɛɛ fɛɛ nakai bei amli lɛ, Nii Kinka yɛ. Nɔte Aprɛbɛ yɛ. Nɔte GNA yɛ. GNA, Nɔte GNA yɛ. Nɔte Apɔ yɛ. Ekomɛi, ekomɛi, Nuumo Wulɔmɔ ni egbo ŋmɛnɛ ni eyɔɔ gbatsu lɛ. Amɛfɛɛ amɛyɛ. Ni abafee ekusum yɛ biɛ ni akɛ ebakwɛ Nii Atsɛŋ gbɛjianɔtoo ni etoɔ yɛ biɛ. Anɔkwale emɔ mli. Wɔkɛ lɛ up and down kɛyashi be kuku nɛɛ ni Saban Atsɛŋ kɛgbee shi lɛ. Hewɔ ni agbee shi lɛ ta, wɔle akɛ candidate amɛkɛbaha wɔ biɛ. Shi amɛji mɛi ni amɛ appoint mɔ, ni wɔkwɛ akɛ mɔ jɛ mli lo. Wɔyɛ biɛ, ni amɛŋma wolo. Adukponɔ bii ŋma wolo akɛ amɛna candidate Bɛnkwei kɛ wɔtsɛ. Ni amɛŋma candidate lɛ hu gbɛi yɛ mli. Ni amɛkɛ baha wɔ, amɛkɛ letter kɛ nɔdaa baha wɔ. Ni wɔmɔ mli lɛ, wɔkɛɛ amɛ akɛ oo, wɔbaatsu amɛ bɔ ni kusum lɛ ka shi ha. Jeee amɛ, esa akɛ amɛtsɔ hiɛ ni amɛkɛ, amɛŋma wɔ akɛ amɛkɛ candidate miiba. Shi wɔ moŋ, wɔbaa request ni akɛba. Amɛ title lɛ ni amɛyeɔ, amɛji jaase lɛ yitso. Amɛ request candidate fɛɛ ni akɛta sɛi nɔ. Shi kɔtɔbla kɛ nibii komɛi hewɔ, efee tamɔ ni amɛnitsumɔ lɛ jeee nakai ni. Shi mɔ fɛɛ mɔ le akɛ, kɛ abaafo nii lɛ, otsɛ ni ta weku lɛ mli lɛ, abafeɔ nii lɛ. Hewɔ jaase lɛ yitso lɛ, ni jaasetsɛ lɛ ji mɔ ni etsuɔ nakai maji gbɛ naa, kɛ eshɛ wɔ maŋtsɛyeli lɛ, amɛji mɛi ni abaatsu kɛ daa ko aba. Ni candidate ko aba. Shi yɛ sɛi gbɛjianɔtoo naa, akɛ wɔkɛ amɛ fɛɛ sɛi combine hewɔ, wɔkɔ amɛ shweshweeshwe mli, ni eja kɛma shi. Dani kɛ eshɛ wɔnɔ hu lɛ, wɔ hu amɛkwɛ wɔ shweshweeshwe mli, even po amɛkwɛ wɔ shweshweeshwe mli aahu, kɛyashi be ni kɛ wɔgbee shi ni ayafo wɔ maŋtsɛ fuu lɛ, amɛ hu, amɛyakwɛ wɔ yɛ jɛmɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔna be kuku nɛɛ wɔwo Gɔmi maŋtsɛ gbɛi mli ni aloo kpɔmɔ mli nɔ. Kɛ wɔgbee shi lɛ, ni ayafo wɔ, amɛji mɛi ni amɛkula wɔ, amɛkula wɔ aahu yɛ jɛmɛ. Wɔ kusum ko yɛ Landɔ Kpantɔ mli. Diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, jeee nɔ ni ahala amɛ ni afeɔ. Wɔbɛŋkɛ amɛ kɛ lɛ ba. Wɔŋma akɛ dabi. Shi jeee amɛji mɛi ni esa ni amɛ request. Wɔsa ni wɔ request. Wɔŋma amɛ. Ni amɛmɔ mli. Ni amɛkɛɛ, okay, amɛnu shishi. Ni amɛbata shi, amɛmɔ wɔ. Wɔŋma amɛ akɛ, okay, mɔ aba. Ni akɛ aba. Bɛ tsɛ nɛɛ ni amɛkɛ lɛ ba. Okay, oo. Tɔtɔmɔ kwraa ko bɛ, tɔtɔmɔ ko kwraa ko bɛ, ni ejaakɛ etsu sɛi nitsumɔ for 8 years. Ni wɔkɛ amɛkɛ lɛ ba naagba ko bɛ. Wɔbato bei. Wɔba vet lɛ. Ni wɔgbe naa, ni wɔ pass lɛ. Wɔkɛ bɛŋkɛ amɛ fɛɛ, kɛ Alukpɔnɔ weku lɛ fɛɛ bua biɛ. Wɔgbe naa. Wɔbato bei ni esa ni akɛtsu he nii. Naagba bibii bibii komɛi miiba. Shi jeee naagba ni. Wɔjaje, ejaakɛ wɔmiitao ni ato lɛ jaasetsɛ. Agbɛnɛ wɔbato bei. Wɔ fɛɛ wɔnaa bakpe shi. Ni wɔle akɛ wɔmɔ lɛ shɔ. Koni wɔkɛ lɛ awo tsu mli so wa ni wɔjie lɛ. Wɔyɛ nɔ be ni wɔbaanu lɛ. Jeee pɛ wɔyɛ nɔ, bɛŋkɛ akɛ kusum, wɔkɛ kusum ko ni yɛ. Wɔkɛ Alukpɔnɔ fɛɛ ni ji Jonathan. Mɔ ni amɛkɛ lɛ ata, he ni amɛkɛ lɛ ata. Epapa, eshi nɔ. Ni bɛŋkɛ ha shika blema 25 million. Esɛŋ eha bɔso. Kɛbashi ŋmɛnɛ, nakai record lɛ yɛ jɛmɛ. Ni akɛ afee kusum lɛ. Ni bɛŋkɛ nɔ famɔ Jonathan kɛ Tanko, bɛŋkɛ lɛ ji Alukpɔnɔ bii ayitso lɛ. Jonathan kɛ Tanko kɛ Klatsɛ. Ni atee, ni wɔfa wɔnyɛmi abɔso. Ni atee, ni atee lɛ, ayɛ ni awɛ ni atsɔ kusum ni agbe ni abafee. Ni atee, ni atee feemɔ. Ayɛ feemɔ yɛ nɔ mɔ wa nu nɔ akɛ ayamɔ mɔ ko. Ni nyɛ kɛ bɛ ni, tswa mi nyɛ. Atswa mi, mikɛ bɛ ni. Ayɛ ni wa kwɛ ni apaa lɛ ganza. Kɛ ekomɛi, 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 ekomɛi. Ni amɛjɛ Dawuna Saban Akyem weku lɛ mli. Ni amɛyamɔ mɔ ko. Ni amɛmɔ mɔ, ni ashɛ gbɛ nyɔsemɔ. Ni kɛ oo, ayisi nɔ ni awie lɛlɛ. Ni wɔkwɛ akɛ lɛ etee Alukpɔnɔ, Kraman nɔ. Akɛ awo lɛ tsu, afee nɛkɛ, afee nɛkɛ. Lɛlɛ amɛfee. Shi wɔ fɛɛ wɔle akɛ kusum fɛɛ kusum feemɔ, eyɛ he pɔtɛɛ ko ni afeɔ. Taflatsɛ, kɛji oyato lumɔ, osɛi, osɛi ni akɛ bo baata nɔ, no ji oti. Agbɛnɛ hu otsi ni okɔ aka kita, no ji oti. Wɔ ni amɛfee, wɔfo amɛ daa. Anɔkwale, amɛkɛ wɔ yɛ social media, wɔŋma dɛ po. Wɔfo amɛ daa because wɔle akɛ hewalɛ biɛ yɔɔ. Hewalɛ biɛ yɔɔ. Kɛ amɛgba amɛmli kɛjɛ biɛ kɛyashi Naa Nyɔŋmɔ jɛ, hewalɛ biɛ yɔɔ. Ŋmɛnɛ dromɔ naa, mɔ ni amɛŋma wolo yɛ ehe, ni amɛkɛɛ Osu Traditional Council akɛ ajɛ daa fɛɛ kɛ enɔ lɛtɛ ni akɛha ni atsɛ gbɛ, ŋmɛnɛ namɔ amɛkɛ lɛ baha wɔ. Amɛle akɛ biɛ nɛɛ tsɔ ni akɛ mɔ ta sɛi nɔ. Sɛi ko bɛ he ko, he ko, he ko ni akɛyeɔ jaasetsɛ. Jaashia nɛɛ. Nakai nɔŋŋ maŋtsɛ sɛi biɛ yɔɔ. Hewɔ dromɔ naa, wɔna lɛ wɔkɛ lɛ ta sɛi nɔ. Maŋ fɛɛ wɔkɛtsɔɔ. Bianɛ wɔshi amɛ agbo. Wɔbaasumɔ ni shi be wɔ Monday lɛ, amɛsama wɔ. Bɛŋkɛ, bɛŋkɛ wɔ. Kɛ osamanfoo lɛ, nyɛsama wɔ kɛya court. Aloo traditional council. Osu. Ni wɔle mli yɛ jɛmɛ. Shi wɔha nyɛ be fioo, kɛ wɔna, wɔbaaba nyɛ. Mikɛɛ nyɛ nyɛnu. Ejaakɛ nɔ yɛ nɔtsɛmɛi adɛŋ. Taflatsɛ, kɛ obaaye lumɔ, lumɔyeli lɛ, eyɛ he ko dani ashiɔ he ko. Nyɛsɛɛ nɛɛ wɔnu ni akɛɛ mɔ ko etee he ko ni efee nibii komɛi. Fine. Nakai susumɔ kɛɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ ji biɛ nɛɛ hu. Biɛ nɛɛ kɛ obaaye lumɔ, Biɛ ni akɛ bo baaba. Jeee jaasetsɛ pɛ. Shi Osu manyɛ. Osu manyɛ. Egbɛi ji Naa Akua Ntswaban. Ntswaban lɛ, Nii Mɛfɛ Treke, enyɛmi shɔmɛ, sɛshi ji amɛ. Amɛ hu kɛ abaaye manyɛ. Biɛ nɛɛ, jeee no pɛ. Wɔhiɛ asafoiatsɛmɛi. Wɔhiɛ bii pii, shi ekomɛi ejo foi, amɛdamɔ mɛi komɛi. Shi amɛ be komɛi amɛshi amɛtsitsi akɛ amɛjɛ biɛ. Shi Nyɔŋmɔ dromɔ naa, be lɛ kɛ ehe baaba. Hewɔ ŋmɛnɛ mikɛɛ maŋbii, wɔweku ekpe, maŋbii fɛɛ ekpe. Nii Saban Atsɛŋ the eighth, eka kita, eka maŋ kita. Blɔfo ni kɛ gazette eba. Blɔfo ni kɛ gazette eba. Shi kɛji jeee nakai kulɛ, nɔ ko kwraa bɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ kɛ oka maŋ kita, ni maŋbii le bo lɛ, jeee tsu mli kita oha lɛ, oka tsu mli kita. Shi maŋ kita ji nii lɛ, no ji kusum lɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Wɔka ŋmɛnɛ. Ni wɔshinaa nɛɛ nakai yɛ. Hewɔ wɔhiɛ gbɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔhiɛ gbɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ kɛ nibii amɛgbala. Shi wɔle akɛ kɛji aba Osu lɛ, wɔyɛ four quarters ni feɔ Osu. Ni omligbamɔ otsɔɔ akɛ shi, tsaka ko ka nɛkɛ abu nɔ bii ateŋ. Ofainɛ, ani no tsɔɔ akɛ shi, too ni ato wɔtsɛ nɛɛ, it has nothing to do with other quarters lɛ, ofainɛ. Kɛji eba kusum naa, ofainɛ. Ofainɛ pii yɛ, kɛ eba kusum naa, mɔ fɛɛ mɔ yɛ style ni ekɛyeɔ tsu mli. Ni yɛ Kinkawe, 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 no ji biɛ nɛɛ. Kɛjɛ biɛ kɛyashi Blɔgodo fɛɛ shi otsitsi akɛ Kinkawe. Lɛɛlɛŋ Kinkawe ni. Shi amɛkɛ Nii Dawona ni fata. Ni amɛ Nii Dawona shishi. Mɔ ni baakɛɛ lɛ akɛ Tada yɛ Osu nɛɛ, baakɛ bo bɛ tsɛko. Shi kɛ otee Tada yɛ Osu nɛɛ yɛ lumɔ, Nii Dawona ji otsɛ, ni hiɛ yɛ kɛtee ta. Ewoji pii yɛ. Hewɔ wɔ Kinkawe nɔ mli wiemɔ yɔɔ. Kɛji oye lumɔ, but Gamɛi tamɔ Ashanti nɛ, shi kɛ Gamɛi tamɔ Ashanti nɛ, kulɛ mɔ ko etee lumɔ yɛ shia, ni ebaashi Nii Dawona. Shi wɔ Gamɛi, shi yɛ wɔteŋ amɛ komɛi. No eba lɛ nakai. Mikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ akɛ, Osu Ashanti lɛ diɛŋtsɛ wɔyɛ tsii yɛ Osu Ashanti. Yɛ Ashanti wɔ ni o. Osu Ashanti wɔ ni o, nyanko, nyanko. Ashanti wɔ ni o. Ashanti wɔ ni o, nyanko, nyanko. Yaa nɔ. Wɔ yaa nɔ. Ni wɔbɛ naagba ko, kɛ mɔ ko kɛɛ, yɛ tɛ shia. Nɔ ni wɔnine feɔ over 200 years yɛ wɔshia nɛɛ, ni amɛkɛɛ jeee nakai ni, wɔle wɔkusum. Wɔfee wɔkusum. Bɛ ŋtsɔ amɛ shi, ni jaase ni ato nɛɛ, ni kɛ sha ko, bɛ kita kamɔ fe Dawona we, ofainɛ. Ni jaase ni ato nɛɛ, ekɛ Dawona yɛ kita kamɔ. Ekɛ shia krokomɛi hu yɛ kita kamɔ. Maŋ mli bɔ jogbaŋŋ. Beni wɔto Saban Atsɛŋ yɛ biɛ, mi nɛɛ nyɛmimɛi onukpai kɛ yɔɔ biɛ. 30 years ago. Ni Maŋkrado, Osu Maŋkrado, eba tɔŋŋ. Ni ebaka Saban Atsɛŋ kita yɛ biɛ. Wɔkɛ amɛ fɛɛ yɛ kita kamɔ. Ŋmɛnɛ Maŋkrado bɛ, shi yɛ gbɛ ko nɔ, kɛ ana acting Maŋkrado lɛ, eyɛ gbɛ ni ebaka kita yɛ biɛ. Shi hu lɛ kɛ amɛba hu lɛ, no etsɔɔ akɛ wɔ jaasetsɛ, eye jaasetsɛ. Ejaakɛ wɔmɛɛ amɛ, dani wɔye wɔ jaasetsɛ. Wɔmɛɛ amɛ. Taflatsɛ, wɔsɛɛ ni wɔye so wa ni. Amɛ amɛsɛɛ kulɛ, Kwaku ni. Akɛ wɔkɛ amɛ, wɔtaa nɔ, amɛ hu amɛtaa wɔnɔ nɔ. Wɔnɔ, wɔta nɔ so wa, wɔka wɔkita so wa. So wɔkpa gbɛ akɛ shi ni ato jaasetsɛ, wɔsɛɛ wɔna maŋtsɛ yɛ kroko yɛ Osu. Oh, ntsɛ. Nɛkɛ sane nɛɛ, efeɔ mi akɛ kɛ wɔwie, abaawo tu yɛ wɔhiɛ. Ejaakɛ, akɛ wiemɔ ko ŋmɛ maŋtsɛ saji ahe akɛ, mɔ ko akatsɛ ehe maŋtsɛ. Ewa hiɛ mi. Shi moŋ lɛ, wɔsumɔɔɔ ni maŋ afee hirihiri. Hewɔ Dodowa ye sane yɛ jɛmɛ. Akwɛ nɔ ni aye nakai sane lɛ, koni mɔ ni baafee winner ni wɔkwɛ lɛ. Eta. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la awo bo she, wo bo, wo bo she.